Lamsogon rongo teka sa katal video gai jotono fungkaham fungo thaijing throita bujaka actually thui tongma sang gai maso dusagang bujaka gai amse ma u teka sa nogni doga fiona thangpro masibne jibukse ayang room oddek hapjak mane gai yang khitung gai yang phataro nugryo gai baban nungna phaijani je jibuk mane kisa bar khitung kai khata gai mane nog bisingo se habai thangka tabuk nog bisingo ang side o tamne kat rok bo tongo ta kwbangma tabuk biang habai thaka saisi malia gamano kirilai tongha do tabuk mane jibuk habai thaka ta nog bisingo wng tongkha nog bisingo nungnai phataro hono tote ayang tui lama se kwrwi gabano mami songui mane tongna phanse kirima singsa wngwi tongkha ta hwnkhe abono orodo gantino kotor rokono songjak yako hwnkhe orodo songnani abo hwnkhe tongo tamhinai orodo chini rok thepajak yakobla hwnkhe thokno birok songdo nog sitrai khanai iko rumono chibuk habo hwnkhe afuru hwnkhe motoka phiyokjak yata hwnkhe amose motoka phiyokno phaimani o dustbin gana tei bini bokhorok hwnkhe ayang nog bising hapjak hwnkhe bwsakni yang phataro amtwui tongkha hwnkhe tabuk habai yang biang thanga saimai angui thangka hwnkhe o jaga hwnkhe kat kwbangma tongmo rim chikonsa alada ta mane ang kisa karijak hwnkhe orodo habai orono habai tongkhana tei yang auto pura khali se asuk bese rok kwrwi hwnkhe ma hwnkhe tabuk kolom manui sui tongo hwnkhe phungni mami rok boksayako ah chibukno naitoklamang se kirilai mami boksana lei thangka ani papa hwnkhe bwsaka hwnkhe mama hwnkhe bwsayako thui tongkha bami ansajak ani exam paijak ana ta sosa dinita hwnkhe ano sosalia hwnkhe papa hwnkhe sosai ani sijaka auto dadin bachao glu fungaikha ni baba fungaikha nana dadu boya nana dadu boya nana dadu Satu gak baca kacau. Ketujuh. Mantap deh. Panihu cari dulu. Ajlu. Yang saya, yang cakap apa tahu kepet kan kapana. Abdu, neng baca ke kalama, baca ka. Papli, siya kalama kang suri kan ni. Bello dah bujiba. Kayaknya ini pakai belah mungkin ya. Aja dum, hanya dum, cukup. Ya, mau bawa baru, jangan mau bawa baru. Orang songkona cibuk, orang pakai. Orang pakai tu cibuk. Aku mau bilang mau bawa, nak kau baru cibuk aku mau kepenya ni. Orang cibuk, biar pelan kau bro. Aku mau kena tu kan aku kau Masuk ke cibuk kiri jangan dah. Korang sih kena ya, bapak. Bayang nggak mau juga sih, sana mungkin lagi cibuk. Wow. Bapak kan buku ngemakai korang sih kena ya. Bapak sih banyak ya. Aku pak. Susu, otomatis angkat. Hwnkhe phungni 9টা baji tongo hwnkhe mami songpaikha hwnkhe mama hwnkhe mai khaijak tongkhabla hwnkhe bo maijai tongo ayango bini dadu masa hwnkhe bini mama paijak tuition porno phaio ta mama nusla hwnkhe bo masa khai bo maijai tongo hwnkhe ang khe to saiko hwnkhe papa hwnkhe nasukjak papa hwnkhe thui tongo hwnkhe papa hwnkhe tamkha papa hwnkhe kisa lungui tongkha phungni simi tolomia phungo hwnkhe to kahamno tongmani hwnkhe thaijingni simi tangjini bokhorok kutung kisa tunglo lungo ta hwnkhe do charimani buku tungui tongo hwnkhe buku tungkha hwnkhe to saimai rwba cherano lumjakya saimano bongni lumjak hwnkhe buku belai tungui tong hwnkhe amano ready tongma charinai hwnkhe bini mamano call khaijayako hwnkhe call khai biti sirini hanai hwnkhe baba thanai town no ami thana kongno 10টা rogo hwnkhe afuru biti hasinai ta bidini haikhe chari marinai tamni khe mia o gari rok nokbar sibui phaikabla hwnkhe kisa chung dukan rok hapkha aro kisa AC rok manjakkha hwnkhe aboni bagui angkha sido emni to kungtwi rok pai to phaiya kongrai kwrwi hwnkhe bokhorok simi tungui tongo ta kisa
Gabno gablo belaro room thaka bezal gabitin hari chari ko mama hingke maije phekya mo ba ti nong to kisa kisa kongrai miawa thanda tanangdi thanda tui tanangdi mane kok khnaya nango kisa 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 kongrai dogala na duena bla kongrai to kisa kisa kongrai to boso so nango mia frisne tikse na za thanda nga bo nango kaba 그 빠빠가 카라마 진짜 하람난 생각을 또 소리 양오시 빠빠 한께랑 룸삭다 대신 하래 탕의 동 자레블라 사이메 또뭐 이게 탕 동자와 양카비는 보크라우 동수가 똥을 또 보크라우 유유 빠빠 능아 양카 또뭐 돌려비시 뭐 기산 도죠 그 기사 도가는 목들이 살아 당서가 코스 동자보다 돌미에 땀 후스푸스 엉동 angke tabuk sifungni mai chana baga asugo papa no biti rok chari pakha binda to biti turi phaiga ge tabuk se mono biti chari bai tak mai chana sukata angke moi ingke kodok te pon bukur songjak ma fungo tabuk di poni duita baji tongkha ge angke mas ma tuya ko mama mi sung tong kaba angke yang papa mutri laijak ngal ma tu yang moi tongha duita 18 baji tongkha tak baba tutung bagi na baba tutung bagi baba na orang pun asu biwi ang tuku nya hani tung tak pra kolom tu pisang kami tung ka gan bersama nih rong hade pra hora ke tung kana hade hora ke thulai tung ka orang papa na mokol ton mani bol lom jabla kisa kisa pesak tung tak ba ngebin bai bin kana rokote mutri lai thanga ya khaitan mama jibon phana bodi bor thui tini ke bai thui tung ka ngai bin da tu no ora jok khai den sagana nge babara asuk tong sani ang tabuk fatfat ke togo bana mo thaisuk ni sarabasa thani je thaisuk katimon mani goise pro ang video ke pro baksa nukhna aprong ke jigon jara video nungma rokhe saimana nang ke tabuk ke tor bai khetai ko amse mo thaisi tangi jani sogui tongkha sogo bolte beleng ti yori tongkha ta ang ke bolo son soknai gabana mana funung mani da khana da na kha ke ka tondi khana ka khaksi de nei ngolo sogai thanga kispan masagla gimoto mane ragai tong habla khola ingke ba khana ka khaksi den funung mani gayang thaisa tong i ko puila thaimani blasik tikia ko tam bo khong basa te pranai thok ngi tong saharang ita tak bubar tong kisa gamanga suka bathai tikilia chikon to thaisa tong kinara do bor chikon to thaisa ngai oro bubar kisa amsugno bukanga naithok ge igoma thaisuk khana de na khagya jano nai naite sani yak nai krai thanga ge mo amne hamya nong nai ko nai di igo baske belang te phai ko ki rok pra ko chom ngi tongha sogis tongha ge mano ko tu na nai tongo ga me mas ka tu pe ga tho ge ta prang tu ko shon nai tonga ta ngamo thaisuk no sai nai san krai sanga te tong khasna ngai ro ngamo চলবি বার বাড়ি দেখা করার মুখে এমনি মনস্থ নয় বসে যাবেন তো tabuknya sarik ni 5:30 baji tongkha ga papa hingke lomase hamya ko ngi kubu kuba khabo seralak boja sai simalia jamos kaise ang jari mase biti jari baya dagon dopore ge babu chakhna kubai sirikha ge tam jinam tingi to hate sapungni buku stamsa jagya ge dut jamo boy ko kubai jotono kor thangba kya ge ani bas dut kubang phaya blon boisi punang dati jana start makhai mane ge gamose ko tini sapungun jagya dut kam ke okpunya दुर्बल सिंह थानाय खा गे गम तुगेनो ताबो के बिनानो बाय बेरे टंगरा खावा टंगा थुनि तन्तनि खा गे दिन भिडियो सुनो सारिका